Abih bang ayŏng adơi met wa khŏm dŏ, tơ̆ng mơ̆n ƀôn sang, tơlơi mơthưr ri, tơlơi iâu đĭ, brư̆ kơ yan, brư̆ kơ thun, brư̆ kơ phiăng ayŏng adơi ƀôn sang. Tơlơi rơngot hning, tơlơi rŭng răng, ană plơi pla mơnuih ƀôn sang ta, tơlơi pơlih ƀơ̆ng huă. Dŏ čŏk, dŏ hê, dŏ hning, dŏ rơngot, ayŏng adơi ƀôn sang. Brơi Ơi Adai dŏ hrŏm hơbĭt kơ abih bang, ayŏng adơi met wa. Arăng brư̆ yan, brư̆ thun, brư̆ phiăng, brư̆ yơh, tơlơi rơngot hning, tơlơi čang rơmang. Ơ ayŏng adơi ƀôn sang plơi pla ƀing ta, đăm rơngot ôh tơlơi čang rơmang. Tơdah lĕ ih wơr hĭ tơlơi čang rơmang ih. Tơdah lĕ ih lui hĭ tơlơi tŭ kuôn ih. Ih jing đôč đač yơh ayŏng adơi ƀôn sang. Anŭn tơlơi čang rơmang. Brư̆ arăng ngă kơ ih, brư̆ mơ̆ ih ƀuh tơlơi čang rơmang. Brư̆ arăng kơtư̆ juă ih, brư̆ mơ̆ ih ƀuh rơđah čai tơlơi arăng ngă sat ƀai kơ ih. Anŭn ih tơlơi čang ih čang ƀuh, čang rơđah, čang klă. Brơi ih thâo pơñen, ayŏng adơi ƀôn sang. Dua tlâo, ayŏng adơi met wa, plơi pla ih, ih đăm kah ană phe djoi ôh, đăm kah ană phe phung ôh. Ih gum gôp bĕ, gum djru bĕ, čang ba bĕ, kring ba bĕ. Ih đăm pơdjik pô anai, hil pô adih ôh. Tơdang ta ană Jrai ƀai, ană Dêga ƀôn sang ta. Yua hlơi, Yuan klin, nao lŏn hmua ih djuh ta, čăm piêng krư̆ kơđăl, phat dŏng rŭ mơdơ̆ng, ană plơi pla. Ƀing met wa khŏm dŏ ta, krư̆ đaŏ Ơi Adai krư̆. Ƀơi Nam Hà, ƀơi Hà Tĩnh, Bình Phước, ƀơi Phú Yên, lu anih mơkă mơkŏn Yuan krư̆, mơ̆ng met wa ơi yă ta adih, truh ƀơi rai ană tơčô, truh ƀơi tơmơi anai anai, ayŏng adơi ƀôn sang. Tơlơi anai mơ̆ng kơ mơthưr grăp hrơi grăp mông, brơi kơ ƀing met wa, kơ ayŏng adơi, kơ ƀôn sang, plơi pla. Brơi ta anai mơ̆ sa pran, sa jua, sa tơlơi pơmĭn, sa bruă mă. Đăm pơhiăp kah ană phe djoi, kah ană phe phung ôh. Đăm hil nač ră tơdang ta ôh. Mơ̆ng hlơi, mơ̆ng Yuan klin ayŏng adơi ƀôn sang. Brơi abih bang met wa ayŏng adơi đa wơ̆t ƀơi čar Kampuchia, đa ƀơi Thái, đa čar rơngiao. Brơi ih ƀuh wơ̆t ană plơi pla ih dŏ čŏk, dŏ hê, dŏ hning, dŏ rơngot. Yua hlơi, yua Yuan klin. Yuan anŭn Yuan nao dŏ pơ anŭn, Yuan prŭng. Yuan ngă lu mơta hơdră lăn kơ ană ƀôn sang ƀing ta. Anai ñu laĭ. Laĭ kơ ƀing ta. Ih ƀuh anai ñu laĭ, anŭn laĭ kơ mơi laĭ. Ñu laĭ kơ mơi khủng bố, laĭ kơ mơi tuyên truyền, laĭ kơ mơi chống đối. Mơi chống đối ayŏng adơi ƀôn sang. Lŏn ala kơ mơi, ƀôn sang kơ mơi. Ayŏng adơi kơ mơi. Ƀiă mơi dŏ ƀơi lŏn Hà Nội ñu ôh. Ƀiă mơi dŏ ƀơi lŏn Sài Gòn ñu ôh. Yuan nao dŏ lŏn ala phă prai, čư̆ seng kreng tâo, met wa ayŏng adơi. Sĭ ană Jrai ƀai ta ƀơi Arab Saudi, plơi Siu Suôn, ñu pơdjai. Lŏn anăm plư ayŏng adơi ta, Bình Dương, Bình Phước, lu ngă hơdră lăn. Lĕ brơi ană plơi pla mơnuih ƀôn sang ta hlơi, pơgah tring kơ ƀôn păn. Ană yă tròn, anai ngă bộ đội. Anai ngă lĕ ñu čăm pơdjai yơh. Lĕ anăm ba wĭt pơ sang. Anai ngă lĕ, ƀu brơi kơ ĕp ôh. Hlơi ñu mă brơi ngă chủ tịch lĕ, mă mlei, ih ƀuh. Ih ƀuh ayŏng adơi ƀôn sang. Ƀu brơi pŏk ĕp ôh, ƀu brơi pŏk lăng ôh. Anai lĕ, hlơi kŏng khă anŭn. Yuan klin ayŏng adơi ƀôn sang. Prai ayŏng adơi. Lŏn djŏp mơnơ̆ng ta yơh Yuan pơdjai prai ta. Lŏn ngă hmam dê Yuan pơdjai prai mơ̆n. Lŏn anŭn, lŏn ƀôn ƀan Yuan pơdjai prai mơ̆n. Yuan tlă anŭn ƀôn sang ană tơm dra ngă sơkê ma túy thuốc lắc ngă lu hơdră lăn mơ̆n. Yuan ƀing sat ƀai ayŏng adơi ƀôn sang. Arăng pơmŭt danh sách đen. Anai Yuan ñu laĭ mơ̆n. Tơkŏ laĭ tơlơi Yuan ñu laĭ. Đừng nghe những gì cộng sản nói, hãy nhìn kỹ cộng sản làm. Cộng sản nói một đằng làm một nẻo. Nó nói là rất ngọt ngào. Tơlơi pơhiăp ñu mih. Ƀing ih đăm mơ̆, ñu laĭ anh em. Ñu laĭ anh em, hmâo anh em hăng ñu ayŏng adơi ƀôn sang. Yuan pô nao hưp ham kơtư̆ juă čăm piêng. Krư̆ kơđăl ană ƀôn sang mơnuih plơi pla ƀôn sang ƀing ta. Dŏ lŏn ala sĭ bư̆ čroh hnoh. Čư̆ seng ƀing ta, eh hnoh ƀing ta. Lĕ anŭn, pơdjai ayŏng adơi met wa. Ayŏng adơi ta plư plač, mơdĕč mơdar. Hiup đar djăp anih anŏng yơh. Hlơi arăng theo dõi ñu lĕ, Yuan klin ayŏng adơi ƀôn sang. Arăng pơmŭt danh sách đen theo dõi đặc biệt. Mơ̆ng brơi brơi anŭn, ơ ayŏng adơi ƀôn sang. Ih ngă bruă kơnŏ Yuan, ih đuaĭ weh wĕ. Ih mơdơi wĕ. Bruă Yuan anŭn. Ih thâo lĕ yơh, lĕ nhà nước ñu tơpă anŭn, arăng pơmŭt ñu danh sách đen. Lĕ ñu tơpă. Tơ ñu nhà nước arăng lĕ Đảng Cộng sản lĕ arăng pơmŭt danh sách đen theo dõi đặc biệt ih thâo lĕ anŭn, mơ̆ yơh. Brơi ih đuaĭ weh jum dơi wĕ, ih đăm hưp ham kơ prăk ñu. Ih đăm hưp ham kơ mah ñu. Ih đăm hưp ham kơ Yuan lĕ brơi ih. Ngă bruă prŏng ôh. Yuan pơđĭ mă ih yua kơ mơi mơthưr grăp hrơi mông anai ayŏng adơi ƀôn sang. Dua tlâo dơ̆ng brơi arăng brơi ngă công an anŭn. Yua kơ mơi mơthưr ih mơdah đĭ grăp hrơi mông anŭn, anŭn arăng brơi ngă pơhiam mă kơ ih. Ajreh ƀơi arăng čang pơdjai, čang prai ih. Lĕ arăng či ngă tơlơi gơm kơ ƀing ih. Ƀut ƀing ngă bác sĩ ăt mơsĕ mơ̆n, ƀut ƀing ngă nai ăt mơsĕ mơ̆n, pơđĭ brơi prăk mơtam yơh. Čang kơ Jrai ta mơ̆ pran, čang kơ thâo mă, ñu mă kơ anŭn anŭn yơh, čang kơ thâo lĕ wĭt kơ plơi pla kơ ayŏng adơi ƀing ta dơ̆ng. Djik wĭt kơ yua tui kơ mơi ngă lĕ đĭ anai. Anŭn lĕ Yuan trŭn ƀơi lŏn ala tơm ngơ dih lĕ. Ih ƀuh yơh. Dŏ Yuan anai anai ƀuh ñu lĕ. Ih sang trŭn, yă hơpơi mơtai ih ngă. Trŭn, yă hơpơi mơtai ih. Pơ ih sang ñăt ñu. Đĭ. Ih ƀuh, ƀăng čŭk, ƀăng tram, ƀăng tih anai yơh đĭ. Pơ dram gơnam ñu anai ngă lĕ. Braih ñu, wơ̆t gơnam tam ñu anŭn. Mă mŏk, ƀôdah hơdih, ƀôdah kơ lŏk djŏp năng ta ñu sĭ yơh. Pơmă soh, đĭ soh yă ñu. Pơ anŭn čreh ƀai ta, ƀai ta kơtor ƀing ta. Anai ngă lĕ. Trŭn yă ñu ngă. Hlơi ngă anŭn, Yuan klin. Yuan anai ngă ñu dai ƀôn sang. Mơ̆ lĕ ñu ngă kơ ƀôn sang ta ngă lĕ. Hơbơi ta ngă, ta ngă hiam, ñu tuh nao lŏn. Tuh nao lŏn anai ngă lĕ sut khâo ƀơi arăng dih, anai ngă arăng trư pơ dih. Ta ñu trư kơ ƀôn sang ta, ƀôn sang ta djai yua. Ih ƀuh yơh, tơlơi hơdră Yuan ngă pơdjai. Djŏp hơdră ih lăng, djŏp nong ta yơh, Yuan pơrai ană ƀôn sang. Pơrai met wa ayŏng adơi ƀing ta. Lŏn ta ñu sĭ, ñu thuê. Ñu thuê hlơi, ñu thuê Nhật Bản. Ñu ngă điện năng lượng. Lĕ ñu bư̆ kông ê đĭ ngă. Hai ƀôn sang ta, lŏn ala ngă ƀu hmâo. Lŏn sang dŏ ƀu hmâo. Lĕ ñu bư̆ điện đĭ ngă, ñu sĭ čar arăng. Lĕ ñu mă čư̆ ta đĭ ngă lĕ. Ñu sĭ kơ ƀing Ấn Độ, ih ƀuh yơh Yuan ngă. Lŏn ala ta ñu sĭ, hlơi hưp ham dram gơnam, Yuan, ñu sĭ lŏn ala ta, lŏn mai djuh ta. Hlơi ƀlŏr pơ anăp arăng dih, Yuan klin anăp ƀlŏr. Djŏp nong ta ñu tlă mơnăk Jrai ƀe ta yơh. Anŭn tơlơi anai ayŏng adơi met wa khŏm dŏn ta. Đa pơ čar anai nao čar dih, brơi ih ƀuh, hơdră Yuan ngă. Lĕ anŭn brơi ih thâo, Yuan pơrai ayŏng adơi met wa. Dua tlâo dơ̆ng, khăp ƀơi dơ̆ng ta, djru dlăng ƀơi dơ̆ng ta, đăm ƀuh čăm dơ̆ng ta, đăm ngă dơ̆ng ta. Ta thâo pŏk dơ̆ng ta. Tơdah ƀai ruă, yom dơ̆ng ruă, tơlơi djai brŭ. Ta kơ nao čŏk ană ƀôn sang ta, ayŏng adơi plơi pla ta. Ƀing anai Yuan anai djru ta, ƀing Yuan anai dlăng ta, ƀu hmâo ayŏng adơi ƀôn sang. Ih đăm hmư̆ ñu, Yuan kơnơ̆ng kơ tơlơi pơčôt yơh. Yuan kơnơ̆ng kơ tơlơi pơčao yơh. Yuan tơmơ̆ lŏn ala, Yuan dŏ pơ anai ngă, dŏ lŏn ala ta. Mplư lŏn ala ta. Mplư ayŏng adơi ta. Mplư met wa ta. Mplư dram gơnam ta. Ñu nao lŏn ala djuh ta. Anŭn Yuan hmâo. Yuan lĕ nao xây dựng, anŭn Yuan nao xây dựng brơi ih. Ih hmâo mơ̆ ngă sdrông hai ba tầng, bốn năm tầng hă? Ƀu hmâo ôh ayŏng adơi ƀôn sang. Mă čoh ih, ngă ih lăng ih. Lĕ mă ƀôn sang ih, thu ƀôn sang ih, mă prăk apah ƀing arăng ngă. Lĕ anŭn thu mă prăk ƀôn sang ta, ƀing ngă giao thông anŭn. Ƀơ̆ng ƀing ñu hơi, ƀơ̆ng phe ƀơ̆ng ƀing ñu hơi. Lĕ anŭn ñu mă ană ƀôn sang ta ngă hmam dih, đa, yua kơ đăm ƀing sŏk pơ ană plơi ta dih. Yua kơ khă ƀôn sang ta ngă hmam dih. Ñu hơi pô ngă phă čư̆, ñu hơi pô phă pơtâo, ñu hơi pô sĭ čoh, ñu hơi pô tlung keo ta, ñu hơi pô pơrai mă ană plơi pla ƀôn sang ta. Lŏn sat ƀu ƀuh ih, ăt Yuan mă čơmă mơ̆n. Lŏn sat ƀu djơ̆ ih kuang, năm dŏng ih sang ngă ih tơnăn mŭk ih čuh ngă lŏ gač. Lĕ anŭn lŏn sat ƀu djơ̆, lĕ ngă. Brơi năm lui hĭ, brơi nao dơr abih ƀơi anŏ kơđôi dih, Yuan ngă ñu tơ ƀôn sang. Ih ƀuh yơh, djơ̆ ih plŏng ngă kơman. Hlơi lĕ, ih lĕ ih plŏng ngă kơman lĕ. Pơdjai hĭ, ih ƀuh yơh, peh lĕ Yuan ñu. Pơdjai hĭ, ƀing ayŏng Jrai ta ngă kơman. Ƀu pơsă jơ̆ kăm, ƀing hlơi ngă bruă pơsă lĕ, ƀing mă oanh, mă leo, mă suan. Hlơi pơdjai, ih Minh, Sik Jrao. Ih Tiên, Tiên Map. Chủ tịch hlơi, ih Teo, ih Sơn. Anŏ, ih Đương. Lĕ anŏ amai Sơn anŭn. Đơm hlâo ayŏng adơi ƀôn sang. Brơi kơ ih hmư̆, brơi kơ ih thâo. Ih Yuan, ngă chủ tịch brơi ih thâo. Trưởng công an xã, pơ xã Er Sai, pơ xã Čơr Kăm. Ƀing ñu lư̆ ih Tư. Lĕ anŭn brơi ngă lĕ. Anai brơi Tư tơ ngă anai ayŏng adơi ƀôn sang. Brơi kơ ih ƀuh. Abih bang Yuan lĕ sa ai, sa hrup. Mèo trắng mèo đen đều ăn chuột, mơ̆ ayŏng adơi ƀôn sang. Tơlơi mơ̆ng brơi grăp hrơi grăp mông brơi kơ ih ƀuh brơi kơ ih thâo. Tơlơi Yuan plư ană plơi pla mơnuih ƀôn sang. Yuan mă lŏn ala ƀing ta lĕ. Kơtư̆ juă ƀing ta dơ̆ng, čăm ƀing krư̆ kơđăl ƀing met wa ayŏng adơi ta. Tơlơi anai kơ mơi ƀuh grăp hrơi mông. Brơi kơ ih đăm hil tơdang ih yơh. Brơi khăp tơdang ih. Mơ̆ng Yuan nao anai, rai čư̆, rai ê, rai čroh noh. Tơdah ƀu hmâo Yuan ta ƀu thâo lĕ ayŏng adơi ƀôn sang. Yua hmâo Yuan mơ̆ng brơi grăp hrơi mông thơ eo yơh grăp blan. Mơ̆ng đưm đă ră hlâo, ih ƀuh mơ̆ng kơ thâo lĕ, mơ̆ng kơ thâo brơi đĭ hă. Yua tơ hmâo Yuan anai mơ̆ng thâo brơi đĭ, thâo mơdah đĭ. Yua kơ Yuan klin ayŏng adơi ƀôn sang. Čăm ƀing met wa pơdjai ƀing đaŏ. Hlơi pơdjai ƀing đaŏ. Kâo lĕ đe nao grăp hrơi mông. Ƀơi điện thoại kâo ăt lĕ mơ̆n. Facebook kâo ăt lĕ mơ̆n. YouTube kâo ăt lĕ mơ̆n. Phát trực tiếp kâo ăt lĕ mơ̆n. Ƀing hlơi, mă Duy. Rơlăn luă. Ơi mă Hnê kơ Sar Kla. Lĕ anŭn mă Hnơ̆ ƀôn Phung. Lĕ anŭn Sar Nui, ơi Vui. Lĕ mă Đuên. Hlơi ayŏng adơi ƀôn sang. Tơl ƀing khul tơpul, ƀing đaŏ. Yuan pơdjai, Yuan pơrai. Tơlơi anai mơ̆ng brơi grăp hrơi grăp mông brơi kơ abih bang ayŏng adơi ƀôn sang. Sa pran, sa jua, sa tơnăm min. Thâo ruă ai. Thâo ƀuh hơdră Yuan ngă. Ih đăm ƀuh ƀing ih nao čar anai nao čar adih. 1 phút 1 giây brơi ih thâo pơmĭn.